estaba con mi novia, güey. Que ella era mi novia. Estábamos en mi coche, ella estaba ahí arriba de mi carro, ¿no? En el coche. ¿Acostada? No, estaba sentada. Yo traía un Crown Victoria con su diadema pachucón, güey. Yo viéndola, ¿no? De brazos cruzados, nada más, mirándola, güey. Bien preciosísima la morra, güey, la neta. Y de pronto, güey, que llega el ruco este, cabrón, el que les digo, güey, que tenía los bares. Sí, no, que tenía los bares y las morras y todo el pedo. Pues llega el pinche ruco, güey. Pum, güey, que la prende del brazo, que la levanta, pinche jalón. ¡Mojo, güey! Que le reviente un chingadazo, hijo de la chingada, güey. Acá, güey, mira. ¿Cachetado? No, güey, una nalgada, cabrón. Chale, güey, que me quedo acá bien sacado de onda y pues pa' mis pulgas, güey. Yo iba armado, cabrón. El rujo era, no sé, güey. Así grandote. No, güey, bien pinche feo. Ya cállate, cabrón. Está bien pinche feo como tú, güey, ya se cuenta. El pinche rujo, güey. Madres, güey. Que saco el puente, güey, y se lo pongo en el cuello. ¿Qué trans, hijo de su pinche madre? ¿Por qué le pega a mi vieja? No, pinche ruco, estaba bien apanicado, güey, cabrón, güey. No, pues que le corto cartucho y luego, ¿quién eres, culero? ¿No? ¿Quién eres, cabrón? Nada más oigo el grito, ¡es mi papá! Que me grita la vieja, güey. No mames, güey. ¿Quién eras, mi jefe, güey? Pues ya, ¿qué haces, cabrón? ¿Qué haces, güey? Le das un abrazo. Nada, güey, ya que me quedo acá, güey. Que guardo el cohete. No, señor, mire, usted me va a disculpar, pero la verdad... Estas no son maneras. Pues sí, que no se pasa. Eso no es de caballeros, la neta, güey. No es de caballeros. Total, que la chava se la lleva al rincón, güey. Empiezan a platicar. Para no hacerte el cuento largo, güey. A partir de ahí, güey, como rey, papá. Como rey, güey. Lo que yo quisiera. Ya eras un chavo. Sin pedos, cabrón. No, güey. Esa fue su primera vez de ella, güey. Bonito, cabrón. Rosita, güey. ¿Se llamaba Rosita? No, güey, lo tenía Rosita, pero Rosita, güey, así, mira. Así de Rosita, mira. Órale, puto, estás hablando de mi vieja, güey. Ah. Ah, güey, la neta, yo creo que esa es la morra que más he querido en mi vida. Sí, legal, legal. Ah, güey, luego ya... Digo, ya después se casó y tuvo su esposo y chavito, está el pedo ya. El último que supe, ya no la volví a ver ni nada, güey. Rosita. Hijo de mi pinche madre. Central aquí, unidad 09, arribando a Flores Magón, cambio. Sale, Pedrito.
¿Eh? Nada. La panza de mi vieja. Entrando 244, cambio. Copiado, 244, cambio. Vamos a la unidad, cambio. Nomás no le vayas a decir a nadie. Todavía no sabemos si vamos a... ¿Qué pedo, güey? ¿Qué pedo de qué? ¿Cuál se te fue viva, güey? Tu mamá, la señora Basurto, cabrón. ¡Papá! ¡Papá! ¡Dame mi mano, papito, papito! ¡Ay, qué fierrote! Dale su domingote. Mira ese puto. ¿Este pendejo qué? Míralo. Huevos, puto. ¿Qué putito? ¿Qué? Pásale una bolsa. No, ya sé qué quiere. ¿Qué huevos, hijo de tu pinche madre? A ver. Órale, pinche mazorca. Arráncame la mordida, culero. No, ves al pinche todo, güey, güey. Va por la pinche. Verga, güey. Por eso no hay que meterse madres cuando uno está embarazado, güey. Neto. ¿Qué hago, puto? ¿Eh? ¿Y tú, Fernández? ¿Qué pedo? ¿Cuál se te fue, güey? Ruda Barca Villegas. Así se llamaba. Me acuerdo mucho de cuando llegaba en su motoneta roja. ¡Cálmese, puto! Nada, un día... ¡Cálmate, puto! Un poco así muy veloz, puto. ¡Ay, con su pinche madre! Dale. ¡Vamos! ¿Qué pedo, puto? ¿Qué pendejo? ¿Qué pedo, hijo de tu pinche madre? Pinche pelón con suelas dule. ¡A la verga, güey! Aquí tengo el varo de tu patrón, culero. ¿Cómo ves? Pinche hambreado, güey. ¡Órale, a chingar a su madre! ¡A chingar a su madre, culero! Che, puto. Pásalo al culero. ¡Huevo, pendejito! ¿Y luego? No, me fui por ella al trabajo. Y le dije, pues igual vamos a la casa, pero va a estar mi papá. Igual vemos la tele o algo. Pues ya nos fuimos, ¿no? Llegamos y... pues mi papá entendió luego. Y además, como la Ruth, la neta es que sí era bien güerita. Y mi papá, lo que sea, cada quien era bien racista. Y me dijo mi papá, hasta que por fin me trajiste una güerita a la casa. Y ya se fue y nos dejó solos. Y pues ya estábamos primero pues ahí que fingíamos que veíamos la tele, ¿no? Y ya yo me senté en el sillón de la sala. Aguanta, güey. Ahorita le sigues. Entrada a la Q-Unidad 09 arribando a City Market en la Avenida Santa Fe. ¿Ya saben qué? Yo ya me operé, cabrón. Ya, nomás nació el Israel y ya. No mames, está bien chido, vas a chillar. Voy a echar la firma, cabrón. No le digas nada, güey. Oye, cabrón, pero no puedes. Thank you.
¡Pedro! ¡Pedro! ¿Qué pedo haces abajo? Nada. ¿Pasó algo? No, no venía, se me asusté. Pues están ya, mi llame, cabrón. Súbete, sí, ya. Sí. ¿Alguien? Esto nunca pasó, cabrón. ¿Dónde putas madre estabas, cabrón? Hubo un falso y tuve que cambiar las pilas. ¿Cómo que cambiar las pilas, cabrón? Eso se revisa antes de salir. Sí, ya sé. Lo voy a poner en el reporte, ¿eh? Perdón. Pendejo. Perdón. Imbécil. ¿Y tú también, cabrón? Pendejos.
¿Entonces qué? ¿Qué? Ruth Abarca Villel. La Ruth, con su filé barato de frambuesa. Nah, pues era bien chida la Ruth. Sí, ya se fue mi papá. Vas con ya, todo, ¿no? Pareja. Dale. Y pues ya me fui acercando. Nos sentamos en el sillón. Ah, su puta madre, si me sacaste un pedo, pinche Ariel. Vete a la verga. Entonces ya me fui acercando acá y le agarré la piernita. Y aparte tenía unos ojos la Ruth, ¿no? Que eran como entre verdes y amarillos, con unos tintes ahí rojizos. Sí tenía unos ojos como de chulada, de gata en la noche. Me hubieras quedado ahí, güey, para